Dumelang ha ba siya. Ditaba tsa rona ha di telele jwalo ka ha re tseba hore re itletse moketjaneng wa rona wa ho tla bokella bohashana naepenenyana e re thusang hore re nne re etse mosebetsi e leng mosebetsi o tlotlehang haholo ono wa hore re se ke ra ba bokobadiatlana. Ke se ke bile ke tseba hore Mahokela a qeme ena e kopaneng le Tsolo ka nqane a bile a etsa jwang hana ka thoko ho taba tsena tsa ditokofela, a na le mobu o a o sebetsang ho hlahisa dijo tseo ebe di a rekiswa kapa di a jowa. Ke taba ya bohlokwa ena hore re sebeletse taba eno ya boiphihlelo, hobaneng ntle le hore re be le seo e leng sa rona, re tla dula re ntse re qedisa, mme re tla hlolwa ho etsa mosebetsi o re lokelang ho etsa ka boithaopo, ka boithaopo ba rona le ka boinehelo ba rona mosebetsing ono. Jwale taba eno ke e thoholetsa haholo, mme ke se ke hlile ke re le nna ke a kenella tabeng eno ya boiphediso. Re tla buisana le ba dikomiti tsa lona hore na re e hodisa jwang taba eno ya ho sebetsa mobu, ho hlahisa dijo tse ka rekiswang, ya ba re ba le tjhelete e tla re thusa ho fihlela ditlhoko tsa rona. Re na le morero o moholo le bao ke sebetsang le bona ba bahwebi wa hore re ke re tumise Lesotho ka tlhahiso ya butternut, mme ke qeta ho fumana mafeteng mane ro boetse ho na le mofuta o mong wa butternut o motala tjena o ka ntjoto ha o shebile o le kantle. Fela ke fumana hore ke boetse ke mofuta o mong o monate hadi wa mokopu, mme ha le itlhophile hantle, le dumellane hantle ka mobu, ho sena dikgang tabeng eno, ke tla bua le ba haeso ka kgwebong ka mane hore ba thusane ka peo. Tsela eo ba sebetsang ka yona ke hore ha le fuwe peo le lemme mme ya tlehile, bona bahwebi bano ba tla ba reka yona butternut eno. Wena ha o ko e lema fela o bolela hore e butsuwe, ebe re fihla re e reka fela e le gona ba o fileng peo. Re ntse re utlwana kere jwale ebe le ba le tjhelete, o ntse utlwala hore e nngwe e ntse tla nne salle bana le nne le je le teng a kere motshusi o ja matshoso a ke o ja matshohlo a kere ke e nngwe hape ke ntse ke buisana le diagente. Ho na le diagente tse kgahlilweng ke mosebetsi ona wa rona wa bohokela, di bile di bone tsietsi eo re nang le yona ya hore tshebetsong ena ya rona ho na le dikotsi tse ngata tse ka nako nngwe di nkang bophelo ba botho kapa di mo holofatsang. Eba ho holofala eo re thulaneng le yena kapa ho holofala rona, eba re ntsha motho kotsi kapa re ntsha kotsi, eba re bolaya motho kapa yena wa re bolaya, fela ho ne ho sena morero wa ho ntsha motho kotsi wa ho mo holofatsa le ha ile o mo bolaya, re ne re etsa mosebetsi wa rona. Ha re qeta ho etsa, ha di qeta ho hlahelwa ke bothata bono, e ba kenya ya hao le lelapa la hao. Mapolesa ana o re tsamayang le ona, re kwetlisang, a re kgothaletsang hore re etse mosebetsi ona, a se a emeletse thokomane, hobane ha hona molao o reng na ha ho le jwalo mapolesa ano a etse jwang. Ho bile mapolesa ka molao ka ba mpa wa bua ke hore ha ba ntshitse motho kotsi, ha ba tshwarwa ba ga ba ka kgotla. Go se re kganwa ke lona lepolesa le a le ntse le re kgothaletsa ho etsa mosebetsi, e leng hore ke mo diagente di fihlang di re a ka nnete nthwena ha ena modimo ka hare nthwena. Re tshwanela re kene re thuse batho bana, re se ke ra ba karolo ya batho ba ba tshehang ka tsietsi e ba hlahetseng, empa ba ne ba sebeletsa naha setjhaba sa bo bona tlasa leano la Jesu Kriste la rata wa heno jwalo ka ha o ithata.
ka lebaka leo baratuwa ba ka diagente tseno di ntse di itlhopha mo ntseng di itlhopha teng. Ke kopa gore le lona le nne le itlhophe ka dikomiti tsa lona hohle mo le leng hona teng. E tle e re mohla ke letsang phala ke re tlohong le tlo kopana le batho bane le be se le lokile. Nna ya utlwala taba eo. Ke boetse ke ntse ke qoqa le bahwebi ba baholo ba dikgwebo e santse le Basotho fela hona jwale be ntseng ke bua le bona, mme le bona ba bua taba e tshwanang le ya diagente ba re batho bana re a bona hore ke mapolesa a sa lefeng, ke dintja tse sa fuwing le ha e se le masapo fela di bohola bosiu le motshehare di sa phomole. Jwale bahwebi bano ba lakatsa hore le bona ba etsa senyamo le bona ba re lakatsa hore re tleke re tlo thusetsa ditlhokong tsa mahokela. Ha re tla fa maputso, ha re tla haela matlo, ha re tla etsang fela re le gona re lakatsa hore re be le mokgwa wa ho kenya letsoho tshebetsong ya mahokela, re ke re tlatsetse. Mohlomong ba tla re tlatsetsa dikobong, mohlomong ba tla re tlatsetsa dieteng, mohlomong di hana boing, mohlomong di roja-rojeng, ho tseba mang. A ke re mohlang lona le seng le kopane le bona le tla ba jwetsa gona ditlhoko tsa lona ke tsa mofuta ofeng, e le hore ditaba tseo ba tle ba di utlwe ka lona. Nna le amohele fela hore hwaka ke bohokahanyi fela tabeng tsena tse ke ntseng ke bua ka tsona. Ya ho qetela eo ke ratang hore nke ke e behe ho lona, mme ke kope hore le qhalakane ka yona ke ya hore e mong le e mong o na le mokgethwa lebatoweng la habo. Ha hona ya senang mokgethwa. Ha se taba hore na o kgethile eng, o kgethile mang, mokgethwa o sa le teng, mme ke wa lebatowa leno la heno. Mosebetsi wa mokgethwa wa lebatowa ke ho isa thomo ya ditlhoko tsa setjhaba sa lebatowa la habo paramenteng ka sepheo sa hore mmuso o tle o ele hloko. Mme ba bang ba bile ba le hlohonolo hobaneng hona mabatoweng a bo bona mono ho na le botonakgolo, bo motlatsi wa tonakgolo le bo letona ka ho fapakana, e leng batho ba tshwereng puso ka kotloloho. Jwale ke kokota dipelong tsa lona hore le ho ba kgethwa bano ba lona le ba bolelle hore re hloka ho etsetswa molao o re thehang re le mahokele. Ke hore ho be le molao wa paramente o bitswang molao wa mahokela. Jwale molao ono wa mahokela o tle o toloke hore na ha o thwe lehokela kapa mahokela kapa bohokela ho bua ka eng, na matla a hae molaong, mosebetsing wa hae ke matla a mofuta ofe, mme na ha hlaelwa ke mathata mosebetsing wa hae, na bothata bono ba hae bo lokela hore bo rarollwe jwang, e seng hona tjena ha re ntse re dila fela jwalo ka dithole tsa kwetsa re sa tsebe hore na re etsa wang. Re nahana hore re batho ba mapolesa, ha batho ba mapolesa ho hang re batho ba marena a rona, mme re tshwanela hore mapolesa ke bao re sebetsang le bona ho ba thusa thibelong ya tlolo ya molao. Jwale re tshwanela hore re etsetswe molao ono. Molao oo ke ona o tla be o re kenyetse le taba ya matshediso. Ka tsela efeng? Ka hore hobane re sebetsana le dikgwebo tsa batho, re sebetsana le thepa e ngata, ho tshwanela ho kgafiswe bahwebi bana tjhelete eno e ba e kgafileng ebe yona e tla boela e tlatsetsa hape ditlhokong tsa rona. Re be le insurance bahlomphehi, re le mahokela. Ha o holofalla mosebetsing ona, o be le insurance e tla phedisa bana ba hao le wena. Ha re shwela mosebetsing ona, ho be le insurance e tla sebetsana le taba eno. Mme ditaba tseno di lokela fela di etswe ka molao wa paramente. Na re a utlwana na? Mphenye ha ba ka utlwana. Mphe.